Dari zaman dulu sudah ada ini. Kalau usum halodo alias musim kemarau ini dipergunakan oleh masyarakat untuk ngambil air dari sini. Ini kita kupas dulu. Awas kelihatan. Dua. Oh ini. Nah ini kita dikeretnya. Udah gini aja. Mudah-mudahan ada airnya. Enggak. Apa sekolah agama ambil kan? Nanti kok ayah. Jadi nanti diambilnya pas pagi-pagi. Ini kita ikat lagi. Ikatnya biar pageh. Biar pageh ya kak. Biar nggak masuk air hujan. Biar agak melenong. Nah, sebelah sini ikatnya. Ini alhamdulillah dapat 2 kantong ya kak tuh. Lumayan ada 1 gelas. Dan mudah-mudahan ini jadi obat. Bismillahirrahmanirrahim ya. Jadi obat nanti buat si kakak. Lewat mana? Awas, awas. Ayo. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Wilujeng Sonten, sobat na alam kuring. Kali ini saya mau mencari pohon lengkuas atau tangkalaja ya, yang katanya ada di sebelah sana. Lah mana kak? Bukannya lewat sana? Oh ini anak saya yang tahu ya, karena suka main di sini. Kalau saya udah lama nggak lewat sini, jadi lupa guys. Kakak mau apa? Ini ada jalan juga ya. Kalau dulu ini, kalau nggak salah, kalau usum halodo suka kesini ke bawah nih ya kak. Usum halodonya airnya kak, ada serapan air. Kemarin main ke kayunya tuh. Oh awas jangan jauh-jauh mainnya. Katanya suka main guys di sini. Rumahnya Mang Deni. Oh iya. Orang. Ayo. Ini saya lupa lagi nih. Kalau dulu mah sering main di sini, hebat. Sebelah mana? Sebelah sini ya? Ke kiri. Saya bilang dulu. Izin dulu mau minta tangkal lengkuas. Bukan, itu mah koneng. Sama koneng guys. Nah, ini bilang dulu ayo. Nah ini sobat alam kuring, alhamdulillah ini ada pohon lengkuas atau laja. Mudah-mudahan ada airnya. Jadi sistemnya disuling. Kayak ini lihat ini kak. Sebelah sini kak. Ini kita kupas dulu. Awas kelihatan. 2. Oh ini kak. 2. Penuh. Biar katanya ini untuk kuat. Aja ngerti ini kan. Ini di sana tadi. Ya gitu. Terus kan saya nah. Kita dikeretnya. Terus
Liatin sini kak. Bikin cek batur ya. Enggak. Kita pas sekolah agama ambil kan? Nanti kok ayah. Jadi nanti diambilnya pas pagi-pagi. Pagi-pagi. Pagi udah kada. Lihat ini kak. Disuling. Karet. Kita ikat pakai karet. Ini untuk obat batuk. Kebetulan anak saya ini si kakak suka batuk, ada engap ya kak, ada itunya, Obat engap. ada engapnya. Dan ini rasanya seperti air biasa ya kak, pernah ya? Nah, kemarin gini. Nah, dari jauh kak, sebelah sana enggak. Ini oh di sini ikatnya di plastiknya sobat, nanti takut ada air masuk. Dan ini mudah-mudahan besok airnya ada ya. Nih kita bikin pancu di sini, atau dipakai batu juga bisa. Tapi ini biar kuat. Tali ini. Nah. Oh. Kita bikin tali. Mudah-mudahan airnya penuh ya. Nanti subuh ayah kesini subuh jeung kakaknya. Yes, tapi amun teh udang subuh mah. Nah, dibangunin kok ayah. Oke. Amun teh bangun banyurnya ku kai. Banyak kok ayah. Nah, alhamdulillah ini sudah selesai. Mudah-mudahan ini nanti ada airnya, dan mudah-mudahan ini nanti jadi obat buat si kakak ya. Babang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nanti kita subuh ke sini ya pagi-pagi, oke? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Belum beres. Mana ya? Mana? Ini udah dulu, oke? Kita lanjut ke sebelah sana ya. Kita sambil jalan-jalan mengenang waktu masa kecil dulu. Ya boleh. Kita lewat sini sobat. Ini dulu suka ayah G suka main ke sini kak. Oh enggak, sebelah sana. Cuman ada 20 tahun lebih. Wah ayah. Iya sudah lama ayah tidak ke sini lagi. Lupa lagi. Hati-hati karena ini jalannya cukup curam juga. Dan alhamdulillah hari ini tidak hujan ya. Tapi sudah guguludugan. Nah, ini kita lihat ada serapan air di sini. Dan ini sudah lama ya. Dan ini pesawahan ke sebelah sana, sampai ujung sana sawah juga. Ini pemandangannya cukup indah juga. Nah, sebelah sana jalan. Ya terus kak. Ya udah. Ada simut guys. Simut ya kak? Ya jangkrik. Iya simut, bukan jangkrik, simut itu mah ya. Mana? Simut itu. Kalau jangkrik mah hitam. Wah ini 25 tahun ke belakang atau 30 tahun ya baru ke sini lagi ke Karakadiri guys, mengenang masa lalu. Nah di sini dulu kalau nggak salah ada pancuran namanya Bah Idon. Kalau nggak salah di sini ada pancuran Bah Idon.
Suka mandi ke sini, udah meninggal udah lama. Yuk. Baik sobat alam kuring, kita ambil air pohon lengkuasnya ya, mudah-mudahan ada airnya. Nah, ini Kak. Terus makanya depan. Terus nah sobat, kita lihat ada hasilnya nggak? Kita lihat hasilnya sobat. Ini lihat hasilnya Kak. Nih. Oh ini guys. Belakangan kakaknya, di belakangan. Ini ada airnya, alhamdulillah lumayan ya. Satu lagi Kak. Orang Tapi abon banyak baik. Air. enggak, rasanya kan kayak itu. Ada banyak ya airnya, coba lihat Kak. Nah, ini alhamdulillah ya. Nah, kita ambil dulu. Ini susah. Kameranya susah nih, kan gelap. Ini alhamdulillah dapat 2 kantong ya Kak tuh. Lumayan, ada 1 gelas. Dan mudah-mudahan ini jadi obat. Bismillahirrahmanirrahim ya. Jadi obat nanti buat si kakak. Dah, yuk. Nah kita pulangnya keliling sawah lagi sobat. Sengaja kita sambil mengenang waktu dulu. Ini sawahnya udah pada panen kayaknya sobat. Terus wah galangannya ketika. Dan ini di atas Astana ya, kalau di sini disebutnya. Astana. Itu tempat pemakaman. Wah jalannya Kak, biarinlah Kak. Obat itu Kak buat rambutnya. Belah sini atau Kak kanan terus. Belah sana terus. Cepet. Atuh tolong ke kiri. Ah hadinya. Pagi-pagi jalan-jalan ke sawah guys. Baik sobat, ini kita dapat dua kantong ya, untuk 1 gelas paling ini ya. Nanti diminumnya di gelas 1 sendok sehari 3 kali. Baik sobat, kita keliling dulu pagi-pagi lewat sawah. Ini sekitar jam 5:30. Udah jalan Kak. Weh guys, ada cau guys. Kak, ada itu Kak. Ada cau. guys. Ya Runtuh. baru dah ke pas SD kan si Alvin kan ya supaya Heeh. Nggak boleh. Mainnya nggak boleh jauh-jauh Paul. Nggak boleh. Lihat sana Kak. Lihat sebelah sana. Oke, selamat pagi sobat alam kuring. Kita lihat pemandangannya ya. Ini sekitar jam 6 ya. Mau ke sebentar lagi jam 6 pagi. Kita lihat pemandangannya. Udah yuk. Wih, mantap. Selamat pagi. Apa tuh? Nanti kita kalau ada waktu ke sana, sobat ya. Kami jalan-jalan mengenang waktu kecil dulu.
Baik sobat alam guring, mungkin videonya sampai di sini dulu. Dan alhamdulillah saya udah dapat 2 kantong ini untuk obat si kakak ya. Mudah-mudahan ini ada manfaatnya dan mujarab nantinya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Baik sobat alam guring, sampai di sini dulu. Nantikan video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Markicop.